Kardom, pini sitame nanglitum aphan Sunday dhamaka offer dak nangkevanpi do, 30% discount longji. Jongsi nanglitum apply ji ning hang pulo tangte, la screen along thekpon longji. Online available service labang ke lasonlo, nanglitum la number 1 along Ayushman card apply lote 180, lapen e-Shram card, fishery scheme, Assam toilet scheme, employment exchange, lason thakthak dak Aadhaar card correction, father name ba address correction, lapen voter ID apply, voter ID correction, Udyam registration certificate, lason thakthak si PM Kisan aphan apply pulo tangte Agristack Assam la registration nangji, lata chokji, lapen all kinds of vehicle RC download mate ajat agari RC non nanglitum jongsi nangji pulote lata download longji, lapen PAN card apply, PAN card correction, lason thakthak dak person with disability scheme ba laso certificates tame nanglitum longpon ikji. Lason thakthak dak health ID mate ABHA labangso cards tame nanglitum avelang pulote lata nanglitum apply long ikji. Lasi paprapik non ning kehang abangphu abangphi atum, laso offer labang ke pini 5 PM ansi dochotji, lasi nanglitum la screen along contact number theklongji, laso contact number along nang call iknon, nanglitum documents abangke chepon iknon, jo lalo. Lasi video ko-an ma share, nanglitum share iknon, Karbi Anglong arat tame palai iknang lapen pachini iknang lapen lason son update kelongverji aphan nanglitum laso YouTube channel ba laso Facebook page nanglitum follow iknon.